Habidere und Shidas wieder da zu Astroneer mit unserm super tollen Ausrichtungsmodus, der wo echt sehr, sehr, sehr gewöhnungsbedürftig is. Und wo mir jetzt halt mal schauen, wie's ausschaut, was mir überhaupt noch brauchen. Und wahrscheinlich werden mir uns dann auf die Suche nach Entdecker begeben oder Forschungsding. Ah, okay. Das hab ich gar nimmer eini do. Hab ich schon gar nimmer gewusst. Wie viel mir überhaupt noch brauchen für ein großes Shuttle. Weil ich hätte gern ein großes Shuttle, dass mir mal woanders hin können, also auf einen anderen Planeten. Da haben mir alles. Da fehlt bloß der Generator. Die große Batterie fehlt hier noch. Dann, da braucht ma nur 6000. Den braucht ma sowieso net. Die weiß ich net, ob ma's brauchen. Da fehlen uns auch noch 6000. Wir werden aber das vor dem großen Rover bauen. Weil ich erstmal auf eine andere Welt möcht. Und den braucht ma auch net. Und das haben ma auch schon. Da fehlt uns, glaub ich, auch bloß noch das, der Kran und das Dynamit. Aber Dynamit braucht ma vorerst mal nicht. Wir haben jetzt keinen Strom mehr, ist mir aufgefallen. Das schaut voll so aus, als tät ma da net weiterkommen, gell? Lustigerweise haben wir da weit, jetzt so weit drüben. Hä? Kann das jetzt sein? Ich hab doch da gestern auch noch. Hä? Mein Gott, was hab ich denn da gestern wieder angestellt? Also, das schaut jetzt sehr, sehr gerade aus. Aber was ist denn da bitte los? Da hab ich ja. Da muss ich ja mal gucken. Da ist das grad. Nein, nicht wirklich. Das ist wahrscheinlich auf der anderen Seite wieder für den Arsch. So geht's eh. Kaum, du kannst also keine so eine schöne Wand auf beide Seiten machen. Es war sehr positiv, wenn sie's da schon grad macht. Dass es da drüben auf der anderen Seite parallel genauso macht. Du fährst eh alles ab. Da, das mein ich. Du fährst alles ab, aber es wird nicht grad. Das kann der gute Ausgangspunkt sein, oder? Nein, das druckt's jetzt wieder weg. Jetzt druckt's wieder auf der anderen Seite. Und dann bin ich auf der anderen Seite, da druckt's jetzt wieder da. Mein Gott. Ja, ich möcht ja gar nicht, dass du das mit Strom machst. Wenn ich jetzt auf die andere Seite geh und da wieder so Pinöppel drin wahrscheinlich. Was? Nicht mal. Jetzt schaut's ganz gut aus, gell? Ja, so lassen wir's jetzt einfach mal. Krieg sowieso nicht anders. Jetzt nehmen wir mal das Kupfer ein in Schmelze. Da ist. Boah, ey, das hängt so. Ich hoff, dass es besser wird jetzt dann mal. What the fuck? Was ist los? Ach, das haben wir auch noch. So. Ach, das ist ja Alu, gell? Alu, Alu, Alu. Ganz lustigerweise hab ich in der Aufnahme dann gestern gesehen. Huch, du hast ja da, ich bin direkt am Anfang, wenn ich einigeh, da ist direkt noch eine ganze Aluminiumader dort, die wo ich noch gar nicht verbaut hab, gar nicht abgebaut hab. Auch mal ganz lustig. So, das ist halbert voll, das. Bam. Das nehmen wir auch noch mal kurz mit. Ja, wenn wir schon den Strom haben, dann nehmen wir ihn auch her. Ich hoff, dass das geht. Jawohl, das geht. So finde ich das gut. Jawohl. Was braucht mer jetzt? Ja, genau, mir wollten uns einen Entdecker suchen. Einen Entdecker. Solang, mei, wenn das Shuttle do steht, geht das ja schon wieder net, gell? Verdammt, jetzt muss ich in Shuttle einsteigen und Shuttle umparken, oder was? Mein Gott. Da muss ich jetzt ja ganz genau schauen. Ich möcht wieder genau do hie. Aber es losst mich schon wieder net. Jetzt müssen mer einmal rundum fliegen. Und warten. Kimmt schon. Kimmt schon. Was ist eigentlich mit dem da? Warum ist da? Warte. Ich möcht jetzt net grad wissen, was das bedeutet, wenn ich da jetzt drauf drück. Oder probieren mer's aus? Was? Und jetzt gangert's auf einmal. Du möchtest mich so verarschen. Ich denk, das geht gar net. Tundra. Verstrahlt. Aber was, wie soll ich dann da drauf gehen, wenn der verstrahlt? What the hell? Ach, mir haben grad am Rund da. Interessant. Boah, da kannst du die ganze Kugel anschauen. Die ist schon sehr groß, gell? Karg ist da. Ich darf mal das gern. Ach, der hat bloß so einen kleinen Radius. Da komm ich net so weit. Aber bitte steht die kleiner, oder? Ach, die zieht einfach bloß aus, so geht aus der Sonne und dann. Ach, mir trauen uns so. Ah, interessant. Einmal ganz cool zu wissen, dass es doch gegangen hat. Bloß nicht so, wie ich gedacht habe. Was ist denn da? Da ist irgendwas. Das, was du von da herum aus schon siehst. Da auch. Alter, seit wann sieht man da so viel rein? Da, jetzt kommt's. Oder? Nein, das ist die andere Base. Das ist die Base. Mir brauchen die andere nochmal. Ja, das ist die falsche. Ah, müssen wir nochmal weiter. Entschuldigung. Da hat man immer grad gegangen und da hat man genau da hinkommen, gell? Jetzt müssen wir gucken, zu was für einer, dass wir müssen. Ich glaub, die ist nämlich ziemlich mittig. Ich glaub, zu der müssen wir. Ich hoff, dass die linke ist. Jetzt probieren wir's aus. Also jetzt haben wir die linke angeklickt. Wahrscheinlich ist jetzt die andere. So wie ich mich kenn. Na, es ist die, ja, Gott sei Dank. Also die linke ist die, die wo man weiter weg kann. So. Und dann können wir uns da einen Rover bauen. Dann kann man eventuell irgendwann bei dem anderen Rover vorbeischauen. Haben wir da noch Gemisch? Haben wir da noch? Ich glaub, wir haben fast kein Gemisch mehr, gell? Da, oder? Drei Gemisch. Damit ist da hier. Ey Gott, ey. Das gibt's ja nicht, ey. Ach, da haben wir noch Gemisch, jawohl. Also, wir haben vier Gemisch, genau, oder? Na. Hä? Ach, da ist noch eins. Oh mein Gott. Da haben wir zwei. Ja, Gott sei Dank. So, aber. Ach, braucht man Einsitzer auch noch, gell? Wird nicht lange. Hier braucht man auch noch einen Einsitzer. Wo man eigentlich mal schauen könnten, ob da irgendwo ein Wrack ist. Bei Wracks haben sie meistens einen Einsitzer drin irgendwie. Was ist denn das eigentlich? Schon wieder so ein goldenes Ding, gell? Schauen wir mal kurz. Wie viel braucht man normal nicht? Ach, ich weiß, wo was ist. Ah, ich weiß wieder, wo was ist. Mir ist grad wieder eingefallen. Bin in die falsche Richtung gerannt. In die falsche Richtung, falsche Richtung, falsche Richtung. Da hinten war irgendwo was. Das weiß ich noch. Ich brauch nämlich eh bloß eins jetzt erstmal. Oder, nein, machen wir, wir brauchen vier. Und dann können wir, ja, das ist grad mal leicht, glaub ich. Ja, den haben wir da. Jetzt hammer koa Ding mehr. Koa Boden. Mein Gott, ey. Gehn mer halt auf, dass mer do hikommen. Oa einziges hätt ich jetzt noch braucht. Ernsthaft? Verdammt. So. Mache mer do mol schnell zu. So, auf zu die Verbinder, weil do hammer jetzt jo alle. Dann kenne mer do unbeschadet zurück. So, jetzt hammer bloß drei, jetzt kenne mer bloß an Einsatz mache. Oder? Ja, mir hammer bloß drei. Echt ziemlicher Bullshit, wenn ich jetzt an mitnemme geh. Ja. Schon e bissel. Ja, wart mal, irgendwas mit dem hier, dass mer das do drin haben. Verbindungen kann ich aa noch einmal do lassen. Gehn mer mal Gas geben do. Genau, das wollt ich. So, dann kenne mer do nämlich mal kurz e bissel rundum fahren. Mal kurz rundum schauen, was do so is. Ja, do wissen mer noch nix. Fahren mer do viere. Einfach gradaus dahin. Nicht so, dass du halber rumfährst, bitte. Danke. Bis mir haben uns e bissel Gemisch, braucht mer bloß noch. Das is das Problem. Jetzt hab ich wieder fast koa Gemisch. Gemisch, Gemisch, Gemisch. Le Gemisch. Was is do? Ach, das is bloß Boden. Bewuchs. Is das, do is echt Ammonium, gell? Aha, gut zum Wissen. Das lassen mer jetzt, lassen mer so. Ah, das nemme mer jetzt schnell mit. Das wird eh nicht viel sein. Dann jetzt mal sagen. So wie die Ammoniumquellen kennen. Ja, genau. Zwei Ammonium, dann is vorbei. Das macht mer so. Das is her. Klar, und jetzt hab ich koa Ding mehr. Das war wieder so klar. Dann nemme mer noch e bissel Harz mit. Also Harz hammer jetzt genug, würd ich mal sagen. Das muss mer noch auflassen. Ach scheiße, mir nehmen die Energie von dem her, gell? Is vielleicht nicht so ganz intelligent. So, dann müssen mer wieder zurückfahren, weil sonst kommen mer nimmer zurück. So, Entschuldigung für die Lags. Da kann ich immer noch nix dafür. So. Wieder e Gemisch, das wo runnergehört. Immer wieder Gemisch. Mehr gibt's bei uns nicht. Nur Harz. Ja, das wollt ich jetzt nicht. Darf ich bitte wieder außer da? Ah ja, das kenne mer da vorn rein tun. Dann hammer, ach, das tut das oben. Interessant. Haben wir einen Lagerkanister irgendwo? Ah, da vorne is einer. Halt, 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 da müssen wir erst den machen. Mehr hammer grad im Moment nicht. Da kenne mer Gemisch herhauen. So, haben wir nit noch mehr so Kohle? Ah ja, da. Können wir nämlich die aa gleich durchhauen. Jetzt sind wir einfach mal so, weil wir haben da, also das ist eindeutig die Variante, wenn du zum Beispiel sagst, du findest kein Ammonium, Strom kriegst immer in dem Spiel irgendwie, musst halt immer schauen. Aber das ist die Variante, ich kann Treibstoff generieren und brauch nur Strom dafür. Das ist das, was ich mein. Wenn du da Ding hast, entweder Sonnending oder das. Also ich glaub, also für Ding braucht man Kupfer, gell? Für so Solarpanel, ja. Und für das andere braucht man Alu, genau. Dann haben wir kurz Alu. Alu, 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 Alu. Also wir werden uns jetzt mal in der nächsten Zeit einmal auf Kupfersuche begeben, also weiter runter oder woanders runter, weil wir müssen mal unbedingt Kupfer für unsere Sonnendinger holen. Und da ist kein Strom. Wo ist der Strom? Da. Wie schaut's da aus? Ah, nicht. Schön für dich. Gell, dass du da auf einmal tust. So, jetzt geht das wieder los. Jetzt baue ich wieder irgendwo hin, da wo ich Strom hab. Das hab ich schon mal da. So, da labert mal. Okay, da ist auch noch. Der macht da noch einen hier. Aber der macht man so. Ist mir jetzt egal. Das braucht jetzt gleich wieder Strom. Das da hinten geht jetzt auch. Nehmen wir mal das Aluminium noch. Machen wir noch eins. So. Also die großen Sachen, die bringen schon eindeutig mehr. Von dem her. Man merkt schon, sag ich jetzt mal. Da geht also ein Ding einfach so mal in Tee. Das meine ich damit. Da hinten, da druckt sich's richtig einer. Aber muss ich sagen, brauchen auch doppelt so viel Platz. Okay. So. Geil. Richtig praktisch so, ja, das bringt, also das ist wieder mal so eine Sache, ich weiß nicht, wer auf die Idee gekommen ist, von euch. Wer so doof ist und sich da zwei eins so draufbaut. Ah ja, super. Super Timing wieder. Bin mal gespannt, ob's auf uns zuzieht. Ziehst du auf uns zu? Ja, nein, vielleicht, eventuell. Würdest du uns eine Meinung abgeben oder nicht? So, bleiben wir jetzt draußen, ist mir egal, weil da kann mir eigentlich nichts passieren. Wenn wir da angeschlagen werden, ist mir auch wurscht. So. Wie schaut's aus? Kran, wir könnten einen Kran bauen, aber, also, freischalten, mein ich jetzt damit. Aber rentiert sich das? Wir haben jetzt 2, 6. Für das braucht man 8, halt das. So. Rentiert sich das, dass wir da jetzt zubauen wegen nix und wieder nix? Ich weiß ja nicht. Schauen wir lieber mal, dass wir nur Forschungsproben finden. Huch, da hat sich so ein Ding eingedruckt. Aber cool. Interessant. So. Und das ist sowieso, oder geil. Im Prinzip müssen doch die Dinger da voll am Radl dran dann. Ist das nicht schon mal in den Sinn gekommen? Wenn es da so ist. Die müssen so übelst am Radl dran, die Dinger. Eigentlich schon, gell? Gehst jetzt wieder vorbei oder nicht? Oder magst jetzt dann endlich mal wieder gehen? Weil andere Sachen auch noch zum da drin. Danke. Danke, dass du jetzt gehst. Jetzt gingen die wieder nicht. Ich seh's schon kommen, dass ich die zwei Dinger voll umsonst gebaut hab. Ich seh's kommen. Ich sag's dir. Jetzt geh ich weiter hinten und hab dann auf einmal Strom oder so. Is hek schun kemma. Wahrscheinlich, oder? Really? Kannst doch net die ganz Zeit woanders. Ey, hallo? Kannst doch net die ganze Zeit woanders hie, du scheiß Wind. Genau des mein ich, du baust so a Ding hie und was passiert dann? Es is dann genau nimmer do. Es is net do, wo du des hiebaut hast, und es kommt aa niemals do hie, wo du des hiebaust, weil's einfach des Spiel absichtlich so macht, dass du ja net do hiekommst. So, jetzt gucken mer nochmal in diese Richtung. Do waren mer nämlich noch net. Hallo, ich dät gern vorwärts fahren. Wenn ich schun an Sitz hab, dann dät ich gern vorwärts fahren. So, dann gucken mer do hinter, ob mer vielleicht irgendwo a Pflänzchen finden oder so. Weil des is nämlich, glaub ich, der erste Planet, wo ich so seh, do wo koi so Bäume han bis jetzt. Ich hab bis jetzt koi so Bäume gefunden. Auf die Bäume is meistens, in die meisten Fälle han auf die Bäume immer was drauf gewesen, wenn ich es Turnier gespielt hab. Darum mein ich jetzt halt. Schauen mer do uff. Do is aa schun wieder Dings. Harze die Harz. Hallo, darf ich mich bewegen? Hä? Des is doch grad gange gewesen do vorn. Warum gehst jetzt du wieder nimmer? Oder jetzt? Lass mer die mal schnell do aufladen. Dann schauen mer noch a bissel weiter, aber es schaut echt net gut aus immer. Ich weiß net warum, aber irgendwie hab ich immer so Ding, so Plätze do, wo ich nix find. Ich weiß nie warum. Schauen mer noch mal a paar Meter viere dann und dann fahren mer wieder zurück. Aber schee wär's schun, weil's sehr praktisch wär, wenn ich jetzt halt wieder was hätt. Dann kann ich schun mal laufen lassen. Schun mal anlaufen lassen. Gucken mer mal do noch a bissel viere, dass des noch nach dem Berg kommt und dann vielleicht kommt ja do dann was. Es hat sich vielleicht bloß noch net gelohnt. Wie schaut's aus? Net sonderlich, gell? Na, net wirklich. Ja gut, dann fahren mer halt wieder zurück. Obwohl. Obwohl. Obwohl, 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 was is denn des? Ich glaub aber net, dass, na, do wär koi do sei, sonst hätt ich's schun gesehen, gell? Nö. Schade. Schade, schade, schade. Schade. Des war jetzt schee gewesen. Des war jetzt noch schee gewesen. Ei, ei. Ja, so, dann, wenn's euch gefallen hat, lasst a Abo do. Und dann sehen mer uns am Montag wieder. Weekend free für euch. Kennt euch anschauen, was ihr möcht's. Wenn ihr selbst noch net angeschaut habt, ihr kennt's ja. Ich komm meistens am Wochenend net hinterher. Also, habe die Ehre, habt noch an scheenen Tag und a scheenes Wochenende. Ciao.